İyi günler arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ballı zencefil yapmak istiyorum. Çocuğum için yapıyorum. Sizlere de faydalı olmasını istediğim için sizlerle de paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel sonuçlar veren bal ve zencefil, bağışıklığını güçlendirdiği gibi bal, öksürüğüne de, boğaz kıcığına, bademciklerin tarihlerine, kış geldiği gibi çok fazla boğaz ağrısı artık çocuklarımızda oluyor. Onun için de hemen hemen her anne hastaneye gitmeden yani ne yapabilirim diye düşünüyor. Kendince geçirebilmek için doğal yöntemlerle. Ben de sürekli onlardan bir tanesiyim. Deniyorum ve gerçekten sonuç aldığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Bugün de bunu yapmak istedim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bildirim butonuna basarsanız bundan sonraki paylaşacağım faydalı, kendimin faydalı gördüğüm, faydasını gördüğüm paylaşımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyerekten başlıyorum arkadaşlar. 1 yemek kaşığı balımı ekliyorum. Kaşığımın şu şekilde zencefilimi ekliyorum. Bunu arkadaşlar limon da ilave eden var. Ama ben o şekilde denemedim. Ama bu şekilde çok güzel faydasını gördüm. 1 yaşından önceki çocuklarımıza denememenizi şiddetle uyarıyorum. Baldan dolayı. 1 yaşından sonra rahatlıkla az bir şekilde, çocuğumuz küçükse 1 yaşından yani 4-5 yaşından küçükse çay kaşığıyla ya da bal kaşığıyla verebilirsiniz. Ben yine sizlere arkadaşlar çok güzel sonuç aldığım ballı zencefil tarifimi paylaşmak istedim. Oğlum da deniyorum. Gerçekten çok güzel sonuçlar alıyorum. İnşallah sizler de güne güzel sonuçlar alırsınız. Sabah akşam verebilirsiniz arkadaşlar. Ben uyumadan önce sabahleyin aç karnına veriyorum. Biraz da iştahını açması için. Balımızın zaten faydaları anlatmakla bitmez arkadaşlar. Onun için sizlere bugün böyle bir video paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer denerseniz, siz de faydasını görürseniz, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yorumlarınız benim için önemli. Olumlu ya da olumsuz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdiden geçmiş olsun diliyorum çocuklarınıza ya da size. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben şimdi bunu oğluma verme zamanına geldi. Hayırlı akşamlar diliyorum.